Nyob zoo ib tsoom txhua leej txhua tus sawv daws uas zoo siab hnub no nej tseem tau tuaj ntsib peb saum peb lub channel saum huab saum cua ntawm no thiab. Zoo siab tshaj plaws uas zoo siab hnub no nej tau tuaj sib ntsib peb saum no peb ho tau los tham tej uas yav tag los peb tau tham los vis dum hais tias yog tham txog YouTube na. Lub sij hawm no kuv yuav los tham txog txoj kev ua noj saum mam xav huam YouTube pab ntawm no. Hnub no kuv yuav los qhia rau nej hais tias saum YouTube no nws ua noj thiab nws tau npaum li cas thiab nws ua zoo li cas rau cov Hmoob uas cov tib neeg uas hais tias yog hais tias nej tsis muaj hauj lwm ua lawm thiab nej uas nrhiav tsis tau hauj lwm ua lub sij hawm uas tab tom COVID-19 ntawm no es nej mus ua tsis tau qhov twg es nej ho tsis mus luaj teb hnov ntoo, nej ho nyob tsev xwb es ho tsis muaj dab tsi ua es nej tsis muaj dab tsi noj ntawd. Ces lub sij hawm no kuv yuav los tham txog qhia rau nej tuaj saum YouTube pab ntawm no es nrog peb koom ua cov uas YouTube ntawm no. Cov kênh YouTube ntawm no kuv tham txog cov kênh YouTube uas kuv ho muaj ib co kênh YouTube muag los rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv muaj ntau ntau cov kênh YouTube ntawm no mas kuv cov kênh YouTube no mas yog ib co uy tív tshaj plaws rau qhov tias kuv tsis yog muag rau nej ib leeg xwb, kuv tsis tau muag rau ib ob tug tej xwb, kuv muag muaj txhiab pua tus los lawm. Lub sij hawm no ces kuv ho qhia rau nej hais tias vim li cas kuv ho ua cov no, kuv ho ua cov no, vim rau qhov hais tias cov no ua nws yeej tau noj tiag tiag li, tsis zoo li nej mus ua TikTok diam diam los hais tias nej ho mus thaij duab, nej ho mus tso lub Facebook tej ho lub TikTok tej ntawd, thiab cov thời gian ko ces nej cia li coj tuaj mus ua video ntawm no, ces nws kuj tau noj kawg nkaus li thiab. Tsis yog hais tias, yog hais tias nej yuav tau kuv cov kênh YouTube ntawm no mus lawm, yog kuv yuav pauv tag nrho txhua yam rau nej mus rau nej lawm, thiab uas kuv cov kênh YouTube hais tias nej yuav tau mus nej tsis nkag siab qhov twg thiab nej ho tsis tau paub, nej ho tsis tau paub ua qhov twg, nej hu maiv tuaj rau kuv, kuv teeb meem qhia rau nej tag nrho tib si, tsis tshuav ib qhov twg uas nej tsis paub kiag li. Kuv yuav qhia thaum twg nej paub ces cia li li ntawd xwb. Rau qhov tias kuv yuav tsis qhia hlo cov kiv naj hais tias kuv yuav nkeb li cas ua li cas ua li cas rau nej, tiam sis mas kuv tsuas qhia hais tias nej ua đăng video tuaj ua li no thiab muaj neeg xauj thiab muaj neeg subscribe thiab nyiaj los tom nej lub tài khoản li cas ces kuv mam li qhia rau nej tom qab, kuv mam li qhia cov no rau nej xwb. Thiab uas qhov twg nej tsis nkag siab ces nej qhia tuaj. Cov YouTube ntawm no ces nws kuj yooj yooj yim ua xwb, yog hais tias koj paub ces nws yooj yim kawg nkaus uas koj twb tsis xav ua, ib niag taum tes xwb los yeej tau lawm. Ho yog hais tias koj ho tsis paub mas tsis xij koj ua tsheej xyoo los koj yeej tsis paub kiag li na sawv daws. Cov video, nej mus thaij video thiab nej thaum nej yuav tau kuv lub kênh ntawm no ces nej mus thaij video ces nej ho hais cov chủ đề li cas mas nej yuav tsum ua cov chủ đề li ntawd xwb. Nej txhob hais tias ua qhov no me ntsis ho mus ua qhov me ntsis ces li no ces đảo loạn tas ib yam hais ib câu văn uas ib yam thaum nej mus kawm ntawv tej xwb. Ho trình độ hais tias ua YouTube ntawm no tsis tas hais tias nej yuav yuav ib lub máy tính ho yog ib lub PC nej thiaj li ua tau. Nej ua hlo kiag saum uas nej lub điện thoại di động uas tam sim no txawm hais tias nej điện thoại di động nws tsis yog ib lub uas xịn xịn, nws tsis yog ib lub kim nyiaj, tsis yog ib lub zoo, txawm yog ib lub uas quav dev tshaj plaws los nws yeej ua tau cov YouTube ntawm no noj thiab. Puag thaum ub kuv muaj ib lub điện thoại mas nws tseem tau dua lub no tiam sis kuv twb ua tau, kuv thiaj li muaj nyiaj, kuv thiaj li mus kiav yuav tau ib lub điện thoại li no thiab. Yog li ntawd tam sim no kuv tư vấn hais tias cov YouTube, cov kênh YouTube ntawm no yog hais tias nej leej twg xav tau yuav ntawm no ces cia li comment tuaj rau kuv. Kuv cov YouTube ntawm no yog ib cov uy tín tshaj plaws, tsis hais tias nej leej twg yuav xwb. Yog kuv tsis hais tias nej, kuv tsis yog tau muag ib leeg xwb, kuv yeej muag ntau coob leej los lawv yeej đánh giá tốt kawg thiab, tiam sis mas muaj ntau coob tug tseem tsis tau paub hais tias kuv muaj YouTube ntawm no muag thiab. Yog hais tias nej xav YouTube ces nej cia li sau tuaj saum YouTube hais tias suab kaj siab no ces peb lub pab pawg no peb muag cov YouTube ntawm no ntau kawg nkaus li. Thiab tsis tas li ntawd kuv qhia rau peb cov uas mus ua YouTube noj nws tsis tau noj na. Cov yeej tsis tau muaj ib tug twg hais tias ua YouTube yuav tsis tau noj kiag li, rau qhov tias nws tub nkeeg dhau hwv lawm thiab nws pw noj thiab li ntawd nws thiaj tsis tau noj xwb. Thiab uas thaum nej yuav tau YouTube, cov YouTube los ntawm no, nej txawm hais tias nej ua hnub no tsis tau noj los yeej muaj ib hnub yeej tau noj xwb, rau qhov tias kuv kuj tau trải qua los lawm kuv yeej paub. Rau qhov tias koj tsis txhob tub nkeeg thaij video, koj yuav tsum uas niaj ib hnub koj ua ib txoj video tuaj xwb mas ua kom chạy điêu điêu koj lub kênh ntawd mas nyiaj nws yeej los điêu điêu li lawm, mas tib neeg thiaj li pom zoo hais tias yog hais tias koj tseg uas ib kiab ob kiab uas ib ob lub hlis tej ko koj li ua ib txoj video mus ces koj lub kênh no ces twb poob dej xuab ces nyiaj yeej tsis los li lawm no sawv daws. Cov uas lawv cov YouTube, lawv cov uas tsum YouTube ntawd Tom teem lawv tau noj tag npaum los ib hnub no lawv ua ob txoj video peb txoj video tuaj rau saum no. Yog hais tias nej tsis xyeej kiag li ces nej cia li ua, nej ib hnub nej ua ib txoj video xwb los yeej tau lawm. Thiab nej yuav tau cov YouTube ntawm no mus, nej tsis txhob muab tso tag nrho rau cov YouTube, nej yuav tsum ua ob peb lub. Nej yog nej ua ib lub xwb ntshe nws yuav tsis tshua tau noj, nej yuav tsum ua ob peb lub, ob lub peb lub plaub lub los yeej tau. Rau qhov ntawm nej lub peev xwm xwb, ho nej tsis muaj peev xwm ua ob peb lub los nyob ntawm nej, nej ua ib lub xwb los yeej tau lawm. Yog li ntawd tam sim no kuv tsuas los tư vấn rau no xwb es peb yog nej leej twg xav yuav cov kênh YouTube ntawm no ces nej cia li comment tuaj rau kuv, kuv mam li tư vấn rau nej, es kuv mam li txais tos nej txhua leej txhua tus sawv daws. Kuv yeej txais tos nej 24/24, es peb los sib ntsib no xwb. Muaj lwm lub sij hawm peb mam li los sib ntsib dua, mam li los tham txog muag cov kênh YouTube ntawm no. Cov kênh YouTube ntawm no kuv muaj ntau kawg nkaus li no, vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Yog tias nej xav tau cov YouTube no ces nej cia li bấm theo dõi kuv, thaum twg kuv tuaj kuv mam li, nej hu tuaj kuv mam li txais tos nej txhua lub sij hawm na. Es peb los sib ntsib no, nyob zoo txhua leej txhua tus sawv daws.